Sentru Nasionál Chega, CNC, asina nota entendimentu ho Fakuldade Siénsia Sosiál no Polítika, Universidade Katólika Widya Mandiri Unuira Kupang. Asinatura nota entendimentu ne'e iha salaun CNC Balide, Dili, kinta loron 16 fulan Maiu tinan 2024. Hafoin asinatura, Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Maria Fernandes, hatete, liuhusi konferénsia imprensa, liuhusi akordu servisu hamutuk ne'e, atu oinsá hametin no haforsa kapasidade institusionál. Tanba CNC nu'udar institutu públiku ida ne'ebé servisu barak, liuliu relasaun ho edukasaun, tanba ne'e presiza haforsa kapasidade rekursu iha instituisaun, liuhusi parseria ho instituisaun akadémika ne'ebé iha. Oinsá nota de akordu servisu ne'e. Primeiru, atu hato'o katak intensaun boot husi servisu hamutuk ne'e mak oinsá hametin i haforsa, hametin kapasidade institusionál. Sentru Nasionál Chega nu'udar institutu públiku ida ne'ebé mak iha servisu barak relasaun liuliu kona-ba edukasaun, oinsá maka haforsa ami-nia kapasidade institusionál ne'e rasik ho parseria ho instituisaun akadémiku sira ne'ebé mak iha i Iha fatin hanesan, dosente FISIP Unuira, Didimus Dedi Dosa, agradese bele asina nota entendimentu ho CNC, hodi hametin kooperasaun importante rua, liuliu liga ho estudante husi Unuira Kupang sei halo estájiu, no dosente ne'ebé sei halo peskiza iha CNC. Maria Fernandes, Bapak Ibu Direktur, para staf. Pertama-tama kami menyampaikan terima kasih kepada Bapak Ibu yang telah menerima kedatangan kami. Universitas Katolik Widya Mandiri Kupang melalui Fakultas Ilmu Sosial dan Politik, kami datang untuk membuat kerjasama, dan hari ini kerjasama ditandatangani secara resmi antara dua pihak, CNC dengan Unuira. Dan ada dua tujuan utama kerjasama ini dibuat. Yang pertama adalah untuk kepentingan mahasiswa, dan kedua untuk kepentingan para dosen. Untuk kepentingan mahasiswa, mereka akan dikirim ke sini dalam bentuk magang internasional. Selama 2 sampai 3 tahun, mahasiswa kami telah belajar teori di kelas, dan saatnya mereka mesti ke lapangan, ke tempat ini untuk belajar bagaimana itu teori diterapkan di lapangan. Tapi juga serentak, mereka ingin belajar banyak dari tempat ini, apa yang perlu dibawa kembali ke kampus untuk dipelajari. Dan kami punya tiga program studi di fakultas. Pertama, ilmu pemerintahan, kedua, ilmu komunikasi, dan ketiga, administrasi publik. Kami akan mengirim mahasiswa berasal dari Timor Leste untuk tahun ini, dan selebihnya akan kemungkinan mengirim mahasiswa dari Indonesia untuk belajar di sini. Dan untuk para dosen, kami juga akan membuat penelitian bersama dengan Bapak Ibu di sini dalam isu-isu sosial, pembangunan, dan politik. Dan pada akhirnya, kerjasama ini akan juga dipublikasikan dan disebarluas dalam bentuk seminar-seminar nasional dan internasional. Sekian dan terima kasih. Pasti tiga orang dari siswa kami, dan semuanya berasal dari Timor Leste. Dalam kesepakatan kami, magang akan berlangsung selama 3 bulan, terhitung bulan September tahun ini. Ini untuk 3 tahun. Setelah itu baru kita evaluasi, halo avaliasaun, depois CNC sempre iha posibilidade ba estensaun ba, mas agora está rua. Jadi untuk sekarang mulai 3 tahun, setelah itu baru kita evaluasi, kita lihat lagi apa yang ini bisa diperpanjang. Oke? Reportajen Dulce Pires, Nome Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.